Hai, salam kopi. Hari ini saya akan membuat es kopi susu kekinian menggunakan espresso mesin Almaz ACM 5033. Yuk! Oke, yang pertama kita lakukan adalah nge-blend dulu kopinya. Kita menggunakan portafilter dari mesin Almaz ACM 5033 yang ukuran single. Kurang lebih kita masukkan kopi bubuknya sebanyak 7-8 gram, atau mudahnya dengan takaran 1 sendok makan ini. Oke, itu kita nanti menggunakan dateng stainless. Lalu kita rinse dulu supaya kotoran yang ada di dalam keluar. Sebanyak 30 ml. Ya, setelah membuat espressonya, kita siapkan gelas. Lalu kita masukkan es batu sebanyak kurang lebih 100 gram. Lalu ada susu kurang lebih sebanyak 80 ml atau 80 gram, dan ada susu rahasia sampai 100 gram. Lalu kita espressonya ke dalam susu. Bisa dinikmati tanpa atau dengan gula secukupnya. Oke, sekian dari kami. Ini es kopi susu kekinian ala Kopi Hide. Bisa dinikmati di GoFood atau bisa datang langsung ke Jalan Persada di kecamatan Tapos, Depok. Bye.